Seorang pemimpin jadi imam aja di situ yang fasih bacaannya, yang cadel jangankan yang bindeng, yang swing, bindeng aja gak boleh. Mau kemana lu? Kualung. Bindeng kagak jelas. Lu dari mana sih? Kualung. Oh, gue dengar bapak lu sakit, meninggal, mendingan. Oh, udah mendingan, dengeran kita meninggal. Nggak jelas. Apalagi yang swing nggak boleh. Mohon maaf bang, temen saya swing, ngobrol sama dia udah kagak jelas. Pokoknya kepikiran kita kotor aja dah sama dia. Namanya si Arif. Anak lu berapa Arif sekarang? Alhamdulillah udah nikah. Alhamdulillah udah nikah. Yang pertama udah yang kedua udah etne, yang ketiga malu minta etnot. Jorok lu Rip, malu minta etnot nan. Oh baru bisa ngesot. Yang pertama udah SMP kata dia, yang kedua udah SD, yang ketiga baru bisa ngesot. Ya orang suing nggak jelas. Yang pertama yang kedua yang ketiga malu minta etnot. Oh nggak jelas. Tahu aja po, mau ngapain lagi udah. Kalau nggak singgung mau ceramah gue pulang. Yang ngedemen mah jangan diundang lagi. Di sini doang yang undang. Sombong amat ya. Bisa aja lu bang. Nih Allah. Ustaz, di kampung saya ada dua orang fasih, bacanya fasih, sama-sama fasih Pak Ustaz. Bagaimana milihnya nih ya? Kalau sama-sama fasih, syarat fikih yang kedua apa? Yang lebih alim ilmu agamanya, dia yang berhak jadi imam. Yang alim, yang lebih tahu maunya makmum bagaimana. Makmum itu maunya kalau sholat jamaah jadi imam tuh jangan panjang-panjang bacaannya. Benar? Lah iya, ini jadi imam panjang buat bacaan, habis baca Fatihah sembahyang maghrib baca surahnya tabarok, waqiah, gua makmum batalin kagak, makmum kagak batal, ngikutin aja di belakang tetep ngikut, nggak dibatalin sama dia, cuman hatinya ngomong besok gua kapok lu dipimpin lu lagi. Bener bang? Iya, rakyat menderita, didiamin aja menderita aja rakyat. Besok gua kagak coblos lagi, lu kagak pilih, begitu bang. Tuh begitu ngerendeng juga hati. Kalau jadi imam dulu Mu'adz bin Jabal tuh pernah diomelin sama Rasulullah. Sholat maghrib, sahabat Mu'adz ini habis baca Fatihah, baca surahnya Al-Baqarah, diomelin sama Nabi. Apa kata Rasulullah? Afatan anta ya Mu'adz. Apa kata Rasul? Ente mau bikin fitnah dalam agama Mu'adz. Kenapa ya Rasul? Ente kagak boleh begitu. Kalau sholat jamaah rame-rame, ya nggak baca surahnya pendek-pendek aja. Idza amma ahadukumun nas fal yukhaffif. Kalau kalian jadi imam dalam jamaah, itu suruh ringanin bacaannya. Begitu tujuannya. Kalau mau sendiri mau baca seterada. Iya, habis baca Fatihah lu baca satu juz, dua juz, wow, sampai kosong-kosong sujud lama juga, kosong-kosong jidat hitam juga nggak apa-apa. Kalau sendiri, tapi lihat jamaah, lihat dong kalau jadi supir penumpang tuh banyak macam-macam, ada anak orok, ada orang bunting, ada kakek, ada nenek. Begitu, yang alim, yang tahu maunya rakyat bagaimana tuh pemimpin. Rakyat tuh pengennya sembako murah, kesehatan gratis, lapangan kerja ada, sembako murah, segitu doang udah, kagak muluk-muluk. Ngapa semua dimahalin? Peka dong imam yang alim. Ustaz sama-sama alim ini, fasenya sama, alimnya sama. Ya udah, kalau sama-sama alim, syarat yang ketiga ilmu fikih apa? Yang lebih tua umurnya, dia yang dijadiin imam. Waduh, Pak Ustaz, saya lihat KTP-nya lahirnya bareng Ustaz ini, sama umurnya sepantaran, malah ulang tahunnya bareng kemarin. Sama-sama. Ya udah, kalau sama juga umurnya, syarat yang keempat apa? Yang lebih dulu tinggal di kampung itu siapa? Dia yang berhak jadi imam. Emang tinggal bareng Pak Ustaz dari masih kecil. Dia kan CS kental ini, wah habis dah syarat fikih, habis sudah, nggak ada empat habis. Cuman ada syarat yang kelima, saya tambahin doang ini mas syarat dari saya. Kalau alimnya sama, fasenya sama, umurnya sama, tinggalnya bareng satu kampung, syarat yang kelima ini mas syarat dari saya doang yang saya tambahin. Yang bininya lebih dari satu, yang berhak jadi imam. Oh, karena dia sabaran orangnya, malam ini pulang ke sono dikunciin pintu, pulang ke sono nggak dikasih juga terima, akhirnya tidur di masjid, di kolong beduk dia tidur. Sabar. Kenapa buat apa? Aduh, Masya Allah, itu begitu Pak. Makanya Islam mengajarin demokrasi, kebersamaan kita dalam berjamaah. Tadi guru kita, ketua pembangunan, ketua masjid lo bilang, kita pengen kompak bersatu seperti lima jari, seperti dua tangan nih, tangan kanan sama tangan kiri beda, kiri kanan beda nih, beda bang. Cuman akur, kiri gatel, kanan nggak pakai diundang, datang garukin. Nggak mungkin tangan kiri gatel, kanan ngomel, mampus lu garuk sendiri, kagak, enggak. Kanan gatel, kiri juga sama, datang nggak diundang lagi. Dua-duanya gatel, kompak main garuk-garukan. Nah, orang dia mah kompak, tangan kanan cakep-cakep kerjaannya, salaman, tanda tangan, mau makan, terima duit, kan tangan kanan semua. Yang kiri iri, kagak, yang kiri mah nggak iri. Kata yang kiri mah mau tugas gue bagian di belakang, biarin gue mau bagian kobelisasi, bagian cleaning service, gue bagian pembersihan, gue lakuin pembersihan, antepin. Cuman yang kanan ada pikirannya sama kiri. Apa kata kanan kiri? Sabar lo, walaupun yang terima duit gue, yang terima gaji gue, ntar gue ke mall, gue beliin jam tangan, kan yang make lo. Tuh begitu, biar kompak bersatu. Masih kita mau bangun rame-rame, kerjaan kalau rame-rame jadi enteng, bener. Berat sama kita pikul, ringan sama kita jinjing. Begitu musinya. Yang punya harta bantu dengan hartanya. Dulu Nabi Sulaiman ngumpulin mau jihad tuh, Nabi Sulaiman mau jihad nih Pak, ngumpulin semua umatnya, dikumpulin mau jihad. Ayo membantuin apa lo pada? Semuanya pada membantuin, termasuk binatang datang nyumbang. Datang gajah nyumbang kebo, bener bang, kebo datang nyumbang kambing, kambing datang nyumbang ayam, ayam datang nyumbang burung, burung datang nyumbang belalang, belalang datang nyumbang semut. Gajah ngomong sama belalang, berantem. Apa kata gajah? Balang, sumbangan lu kecil amat semut, gua nih gajah, sumbangan gua gede dong kebo. Nabi Sulaiman ngeliat gajah berantem sama belalang, senyum. Apa kata Nabi Sulaiman? Hai gajah, al-hadiyatu biqadril muhdi, pemberian itu sesuai dengan kemampuan. Kalau gajah nyumbang kebo wajar, kenapa? Gajah gede, sumbangannya gede. Kalau belalang nyumbang semut wajar, belalang kecil sumbangannya kecil, wajar. Yang kagak wajar datang gajah nyumbang semut. Duit banyak, rumah cakep, mobil banyak, datang panitia pembangunan masjid, cereng, goceng, lecek banget, najong banget, gedek lu. Orang kaya pelit begitu bang, sumpahin lu, ntar duit lu habis makan dokter semua. Sakit, habis semua, liver, jantung, habis makan duit mau dokter, habis yang makan habis duit lu. Iya, jangan begitu. Kenapa? Anfik ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Infakkan yang di kantong kita, bakal datang rezeki yang gak disangka-sangka. Enak kita punya harta, bantu dengan harta. Ustaz yang gak punya harta ini emang gajian juga ya, namanya juga ngojek. Gak punya harta, saya punya pemikiran, bantu dengan pemikiran. Pemikiran gak punya, bantu dengan tenaga. Tenaga gak ada, bantuin dengan doa. Doa nggak bisa juga, bantuin diem aja udah. Mendingan bantuin diem lu daripada bantuin duit kagak, tenaga kagak, pikiran kagak, doa kagak, ngoceh mulu, ngoceh, ngomong, komen mulu, komen. Lu salah itu, yang bener bagaimana toh? Oh, anak udah salah tuh, yang bener bagaimana kong? Ah, gue juga bingung, ini PA. Udah kagak bantuin apa-apa, ngoceh mulu. Udah bantuin diem aja. Ini bang, kita pengen kebersamaan, kekompakan, kerukunan. Guru kita udah bilang 5 jari, jempol simbol pejabat, RT, RW, lurah, camat, bupati, wali kota, gubernur, menteri, presiden, jempol. Kerjaan kalau udah jempolin pemerintah cakep. Yang ini tunjuk orang kaya kalau orang tunjuk bang rapi semua. Bang bangun masjid sono bang, orang kaya yang nunjuk rapi itu masjid. Coba-coba yang miskin nunjuk sembarangan. Wah, ditekuk orang kagak model lu. Orang kaya lagi duduk aja bareng kentut orang kaya pret. Temen sebelah ngomong, waduh bapak sehat, sehat bapak, orang kaya. Nah coba yang miskin kentut sembarangan, abis dibully. Setan lu, bu bangke bener lu, lu punya adab bener lu, kentut sembarangan lu, pindah sana pinggir kali, diusir. Beda orang kaya mah telunjuknya manjur, yang ini jadi tengah, simbol ulama, TNI, Polri, polisi, ABRI, jadi tengah dia. Kenapa di tengah? Netral. Tengah-tengah, kesono kagak kemari kagak, tengah-tengah netral nih, enggak kesono kagak kemari, tengah-tengah netral, polisi, ABRI.